Terkait dengan kesulitan-kesulitan udeb. Kiban cara tahadapi? Ya, satu, cara hadapi kesulitan udeb nyan dengan sabar. Peue makna sabar? Makna sabar adamul bughdi, tidak marah. Mampu takontrol emosi, mampu takontrol emosi nyoe. Emosi tanyoe hana gampang berubah. Kesulitan-kesulitan nyan pasti na. Até na, até tanyoe berhadapan dengan kesulitan-kesulitan nyan, pakiban cara jih? Hadapi ata nyan dengan sabar. Kon Teungku nyoe han ék tasaba, han ék tasaba, meunyoe meunan-meunan, meunyoe meunan-meunan han ék tasaba, Teungku, brat that. Beuka lôn tanyong, meuseu han ék tasaba, hana akan teujadi ata nyan? Teujadi dik kah? Meuseu sakét. Meuseu lôn peugah bak ureueng droe nyang sehat, nyang teungoh sehat-sehat nyoe. Nyoe tanyoe meunyoe peue-peue sakét-sakét teuh, walaupun meubrat that nyoe, neusaba. Wah, han ék tasaba deungon sakét. Man meunyoe han ék neusaba, sakét nyan han trok lôn nyan. Trok cit kah? Trok cit. Ka. Soe susah udeb, ureueng sakét geusaba ngon ureueng sakét hana saba, soe susah? Soe susah? Soe susah ureueng ka sakét geuh nyan. Ka sakét. Soe brat susah menderita ureueng até sakét geusaba ngon até sakét hana geusaba? Soe brat? Brat hana geusaba kah? Dua macam nyan peukara. Peukara sakét saboh, peukara han ék geusaba saboh. Nyan cukôp menderita geuh. Nyan meunyoe tanyoe jaga ureueng sakét hana saba, bèk ilèe tapeugah gobnyan teungoh sakét, tanyoe-tanyoe nyang teungoh sehat jeuet sakét teuh. Persoalan-persoalan tantangan udeb, musibah dan hal-hal yang brat lam udeb nyoe jih teutap akan terjadi. Tasaba atawa hana saba, teutap terjadi jih. Meuseu hana tatem saba, meunyoe hana tatem saba, peue gadôh ata nyan? Han gadôh, sakét nyan teutap geuseuôt. Nyang na meutamah jra teuh meunyoe hana tatem saba. Jadi kiban cit? Tasaba. Pakon tasaba? Karena meunyoe tasaba, orientasi tanyoe adalah kebaikan akhirat. Dan ata nyang sakét nyan kadang-kadang untuk trok bak mangat peureulèe keu sakét. Untuk trok bak mangat peureulèe keu sakét. Nyan u nyan, u kan, ah? U nyan han akan jeuet keu pliek meunyoe hana itamong peunirah. U jih han beurubah jeuet keu pliek meunyoe hana tapeutamong ilèe lam peunirah nyan, taprah ilèe, jih han jeuet keu pliek. Barô jeuet keu pliek u nyan lheueh jih tamong peunirah. Maka neupeugah lé Allah di dalam Al-Quran, betapa banyak persoalan, betapa banyak hal nyang tasukai lé tanyoe, padahai ata nyan ata nyang brôk akibat. Padum na le atra nyang tacintai, padahai jih hana gèt keu geutanyoe, dan padum le na tanyoe, padum boh, padum le hal nyang tabenci, tetapi justru ata nyan kadang-kadang nyang terbaik bagi geutanyoe. Jadi, pola pikir jih harus tabangun bahwa Allah lebih mengetahui tentang peue nyang paleng gèt keu geutanyoe. Peue nyang paleng jroh akibat keu geutanyoe, nyan keuh nyan nyang paleng gèt geuteukeudi lé Allah geutanyoe. Sehingga atra nyang ka geuteukeudi lé Allah lam udeb tanyoe hana peureulèe tasesali, hana peureulèe tasesalkan tanyoe, hana peureulèe tanyoe tameuratoh barang kapeue, hana peureulèe. Teurimong mantong lagèe nyang ka geubri lé Allah. Teurimong mantong lagèe nyang ka geuatô lé Allah, karena Allah leubeh geuteu'oh dan Allah leubeh geuteupeue peue atra nyang tabutuhkan lé tanyoe. Peue atra nyang tabutuhkan lé tanyoe. Sehingga peue? Sehingga meuseu tanyoe susah udeb. Tanyoe teuh brat that tanyoe, persoalan rezeki cukup brat. Persoalan rezeki cukup brat. Nya, siuroe keu siuroe payah tamita, siuroe tapri mita, man siuroe ju payah pri pajoh. Lôn tanyong seumpama jih. Até tanyoe geubi keusulitan dalam bidang rezeki lé Allah, tasaba. Karena tatem saba keusulitan bidang rezeki, geubi keunyamanan tanyoe lé Allah rot persoalan rumoh tangga. Geubi keunyamanan tanyoe lé Allah rot sehat tuboh. Geubi keunyamanan tanyoe lé Allah lewat bidang kehidupan laén. Na meurezeki tanyoe? Meurezeki kah? Padum le ureueng mudah dalam persoalan rezeki, nyang gobnyan cukup brat geuh karena gobnyan hana harmonis dalam rumoh tangga. I ureueng nyang hana harmonis dalam rumoh tangga jih, gobnyan na manfaat cit, i gobnyan na hikmah cit. Nyang ata nyan kadang-kadang deuh takalon lé geutanyoe di kemudian hari hikmah jih, kadang-kadang han deuh kadang-kadang han deuh takalon. Maka até na teujadi hal-hal brat lam udeb tanyoe, pakiban cara tanyoe? Tateurimong ju lagée ka geubri lé Allah nyan, tateurimong ju. Pakon? Karena hana ujeuen nyang han akan pirang, hana prang nyang han akan reda. Ujeuen pasti pirang, prang pasti reda. Tateurimong ju, tapreh saat jih. Geubri sakét lé Allah, ka geusakét. Pakon? Hana mungken tanyoe sakét leubeh. Akan na saat sakét dan akan na saat puléh. Lam masalah laén, lagée nyan cit, sempit rezeki. Akan na saat tanyoe sempit rezeki dan akan na tanyoe saat luwah rezeki. Nyang keujeuet, kadang-kadang na ureuëng nyang bersyukur. Gobnyan droe geuh, watée lheueh geumeukawen, dudoe sempit rezeki, dudoe watée ubeuet-ubeuet aneuëk miet geuh cukôp peudeh udeb geuh sempit rezeki. Teutapi dudoe na hikmah di balek nyan, karena aneuëk gobnyan diudeb dan geudidik dalam rumoh tangga nyang peudeh, dudoe jih leubeh kuat dalam menghadapi kehidupan, dudoe jih leubeh jaya dan leubeh sukses di dalam kehidupan tabandeng deungon aneuëk ureuëng nyang nyaman di dalam kehidupan. Dudoe até ka chik tanyoe, ka siteungoh umu tanyoe, dudoe taeu aneuëk tanyoe jih leubeh kuat dan leubeh teugar dalam menghadapi dunia nyoe, sehingga jih dudoe leubeh muncul dan leubeh sukses di dalam kehidupan dunia dan akhirat. Jadi, nyan hikmah dari peue? Hikmah dari kesulitan tanyoe jih. Tapi beutatem saba. Meunyoe hana tatem saba, jih akan berakibat buruk.